Şima rê quwet ib. Eyvallah. Şima tersê çi yo? Wela apo, ez a şima gîna vîdeo. Ez erzena sayfa wa çend zazê zî wa şima sîyer bikir. Eyvallah. Qenê yo silomuz berja û ina şar mar. Çiqas zazay ma estê pêrin silam kena. Ênî Xarpêt, ênî Palûyê, ênî Qerekoçan pêrin silam kena. Qeyla Bîngwel û Diyarbekir. Bütün Türkiye. Ha, in var ya. Yok, Türkiye. Çiqas zazay est ya. Mehmet. Ha, apo. Çiqas zazay est. Alo. He. Telefon yi xirabin. O çok şey, Allah razı olsun. Hadi ya şöyle. He. Apo, çond çuval vîcê? Ya ma niweş ma kere gul niweş ha, niweş ha. Hol nasîb şima o. Eyvallah, nasîb ma, ma çar ponc barî işte. Ma bar her yo kile yen. Yo wurdîyes kuna. Yo wurdîyes kuna. Ya çond do mi ris nasîb. Xora o. Xeyr, xeyr.